Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya, Mancing Bang Yohan. Oke teman-teman, kali ini saya mau berbagi rute spot mancing nila ya, di daerah Demak. Ini masih dalam perjalanan. Ini saya dari jembatan Monokerto, dan kali ini saya juga mau menuju ke spot mancing nila ya, mancing lobok di daerah Wonokerto. Ini adalah spot yang terdekat, rute paling dekat ya, mohon maaf, ini rute yang paling dekat ya untuk menuju ke spot mancing Wonokerto di Rawa. Oke, dari jembatan ini, saya dari Demak, ini arah ke Demak Sayung ya, kita ke arah Sayung. Setelah tadi jembatan Wonokerto, kita ke barat, kita lurus terus, nanti ada putar balik ya, kita ambil, kalau dari Demak kita ambil arah sebelah kanan, nanti kita putar balik. Di depan itu nanti ada putaran penyeberangan ya, di depan ada penyeberangan, kita nanti nyebrang ya. Oke teman-teman, ini ya, depannya ada penyeberangan. Oke, nyebrang, kita belok kanan dulu, nanti jembatan depan itu kita belok kiri. Depannya ada jembatan, kita belok kiri. Oke, kita belok kiri teman-teman, kita nyebrang jembatan kecil ini, terus kita belok kiri lagi. Perjalanan terganggu karena ada odong-odong Spiderman. Kita masih lurus. Kalau rute saya yang dulu itu pas daerah sini banjir itu, kita lewat pinggir kali ya, lewat tanggul ya, ya itu ada tulisan. Oke teman-teman, itu di depan nanti ada pertigaan ya, ini ada pertigaan, kita belok kanan ya. Oke, ini arah ke sawah ya, ini kita masuk gang ini, ikuti terus jalan ini ya, ya terus mengikuti jalan cor ini, cor kecil ini ya. Terus lurus. Nah, ini banjir tapi bisa dilewati, nggak apa-apa. Kita lurus terus melewati jalan ini ya. Ini
pas tahun baru kita nggak bisa lewat sini teman-teman ya. Kalau pas ini banjir kita bisa lewat Tanggul itu yang sebelah pinggiran kali ya, pinggiran sungai gede itu ya, di rute saya yang satu. Oke, kita lurus terus, awas hati-hati, ini ada sedikit dalam. Terus kalau ini sudah aman, nggak ada air, kita lurus terus sampai mentok. Nanti kalau sudah mentok kita belok kiri. Oke teman-teman, kita lurus terus ya. Nah, di depan kita belok kanan, belok kiri ya. Di depan itu nanti kita belok kiri. Oke, kita tinggal lurus nanti nyampe lokasi. Kita lurus ya, jangan sampai salah titik teman-teman, nanti malah nggak dapat ikan. Ikuti terus perjalanannya sampai selesai. Lurus sampai di depan itu ada pohon gede di sebelah kiri, yaitu terlihat ada pohon. Teman-teman jangan nyebrang di sini, ini dalam. Kita nyebrang yang di pohon yang satunya. Kalau yang bisa berenang ya apa-apa, kita nyebrang yang depan aja. Oke teman-teman, kita sampai, kita parkir di sini. Insya Allah di sini aman. Ya, depan itu ya spot kita. Di sini sudah banyak yang datang. Ada yang mancing di pinggiran juga bisa.
Di depan sana yang mau mancing di lingi-lingi juga ada. Oke, masalah hasil terserah nasib kita, keberuntungan kita. Oke. Ini dari Kudus, yang itu dari Nggodong. Di sana sudah ada yang nyebur, ya, sudah ada yang mancing, yang nyobok, sudah banyak. Ini teman-teman dari Nggodong juga. Dan ini hasil kita. Oke. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya hari ini. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Dan saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, matur nuwun. Sampai jumpa di rute berikutnya dan di video berikutnya.